Idol Dennis, good morning and please come in. Yes, good morning, Idol Lawrence. Talo nga police station ti Ilocos Norte. Iti nagtagtaran ti Rashakling, ti Chief of Police. Nga ni Patupal, manipod ti Ilocos Norte Police Provincial Office. Kumuna, iti Lawag City, kasi hindi padanon ni report ti Kalman, nagadwa iti Adams, pangasin iti Pangulpot Ilocos Norte. Iti Lawag City, ti dati nga DPDO ni Police Colonel Ryan Ratutar, kaya iso iti na puntaran, signaran ka sa OIC Chief of Police iti Lawag City. Napumitan na kuto si Cole, kini Mayor Brian Alcid. Di nang sinuktan na ni Police Colonel Andrew Rabang, iso mat iti ng sublat iti pwesto na kas DPDO ay Lawrence. Iti iliti Adams Ilocos Norte na relibonatan iti dati na hepe iti PNP iti Police Captain DJ Manuel Caliboso ken nakasamitan dati hepe iti pakudpod nga ni Police Captain Carlo Abing Idol Lawrence o ni Abing iso iti mga durutan ito Police Tourist Police Unit iti INTPO na isumit iti ayan dati pwesto ni Police Captain DJ Manuel Caliboso. Ni Police Captain John Lay Apostol Idol Lawrence isa sa iti agdama officer in charge iti Adams Ilocos Norte ni Police Major Joseph Bawing Wagang Batulay isunotatan iti agdama chief iti Picado iti INTPO. Talok dito Idol Lawrence nga naapagtaran iti Rashakling ngayon patungkol ni Police Colonel Jumar Lapiano, the Provincial Director iti Provincial de Ilocos Norte. Kasi dito iti common practice in government, military, and enforcement agencies para po lang iti panay pasigurado ang ating iti personal at ating iti right decisions among tinggal. Ating ito new assignments sa Idol Lawrence ang rin napagtaran, sumumyanan, pagudpod, at ang pamitin iti syudad iti Lawag. So good luck. Alay tayo at anti-parang positions iti PNP, iti reto yung bulan, at asbay ito yung panakasing iti bulan iti Marso. So iti nagpatnag Idol Lawrence ang pwede niya pagkain tatang o police report na kami naging incident iti Pera Provincia de Ilocos Norte o barbaring peaceful iti las 24 oras. Idol, Dennis Alipio, Tata, RN. IFM